Because ngema-family issues so kimi nje ngithi sibangani so ngazi part of life yakhe sengiyati yati ngayo. Pho why usuke ungasho indzaba lengaka uma ngabe umngani wakhe? Ete mina bengicathi nokuthi ma wakho angabi khona bengicathi ngizothola kuthula. Ucathi uzothola umoya ngobani? Kanti kuthula mina ngizokuthola nini la? Ukuthole kuphi? Yatini, imvula ongangisita ngayo wena. Kuthi unake indzaba tawo. Unake lokwakuvele, unake namadvodza ebafati, bafati bayakhala ngenxa yakho. Lolo jula nawo lapha ekhaya. Hawu mnganami, mina ngeke ngoba ngingajabula. Mina ngibona ngathi imfo lenhle le ngoba le ndzaba yakho seyifike etandleni letifuthumele. Yinhle kuphi mnganami? Lo madam utokhona ukukusita, utokunika nema-advices kutsi ukhone ku-recover. And le ndzaba yakho ungacabangi ukuthi yakho wevana, yethu sonke. Ukahle ini yini lemcoka ukuthi ifikele esikolweni cause labo thisha basikolweni bayahlebana nawe uyati. Angeke Miss J aze akuhlebe nawe uyakwati lokho. Bekafika nahlanya kakhulu man. Eyi, uyangilahla mzala mani. Uthi lo muntu wafika entanjani ahlanya wamnika ini wena? Bekahlanye kakhulu. Nafika namniki mina timvo tami. Nyalo sengcono, nyalo ningcono kakhulu nyalo. Uyabona ukuthi soluyaganga mzala. Mzala niganga mina. Uyabona ukuthi soluyawuyekile. Ngiyenta umsebenzi wami mina. Lengawufukezela emapoto. Ayi yabo wena. Ngiyenta umsebenzi wami. But ke kuselalela angikho lapha kuse yathi kahle hle ngistress nge-old man kusenalo msengiyeswa ngomfana manje. Kulo muhlaba lesiphila kuwo simo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba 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 kulona mhlaba lomhlaba lomhlaba kulona mhlaba. Kwenzakalani esikoleni sakho lesisha? Hayi, not school. Yabo, government school vele hayi khona. Hayi no. Lapha kwesikole lesa no. Babhema insangu, baphuma baba esikoleni sangu. So drugged la khathe eklasini. Bahleka lide like sesivukana nalaba bahlekani lapho. Nawe bakuphila? No, no, no. Nami ngababona like nabathengisa lensangu. Yini ngingakuthembi? Ngathi nawe nje uvele nje. Mina I've got moral shame angiyenzi nje into lebheke eceleni. I-government school. Yeah. Fair. We shouldn't be there. Bekungamele siye. Yeah, shame kwakho yo. Yeah, man. She is to blame for all this, you know. Yeah. But ke. But Sesingabe sizothini? senzeni Ngoba naye simade ukuthi uku. Yeah, ne. Hayi. Mara let's hope for the best. How? Oh Mark. I don't know. Naye loyo yo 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 I Yeah. understand. It's difficult, but again, I guess we'll cope la. But nje. Mina I'll never cope nje. That's why I want to learn at home. Angisafuni kuya kule sikolo lesa like for real. It's bad lapha. Si bamfu bakhona bothishela bakhona kunje. No male teacher wakhona. You Loyo. Hayi false kakhulu. But No. nje ah sitawuthola iplan yathi. Yeah. It's hectic. Eh. Kona timvo tifike njani nje la? Mama. No. Umdali shame. Mara ke kudinga sithandaze maybe. Nothing else. Asadi, asadi. But nje wena don't do those drugs. No. Don't. No. Ngiyakwa Ngiyaphila mama. Ngicela bathi igama lakho singakanzi ngale nkulumo yethu. Hayi mina bhuti igama lami nguNasinenhlanhla. Mina Sinenhlanhla ngabongani wakabani? ngwakaSimelane baba. Awu umngoni nkosi yami. Mina igama lami ngikhila lamangweni bavamise ukungibita ngakhila ke lamangweni. Ngiyakuva Khila. Yeah, so like kunestory sami lebengifuna ukukutshela sona yabona iphathi yami lebengifuna ukutshela yona ukuthi like ngasishaya ngawe ngasifila ngawe yabona. Hawu. Yebo ngendlela engifilako ngawe la mkhathini kwenhliziyo yami deep down inside baby girl. So please nginike ithuba nje ukuthi mina nawe yabona sibonde sibe mnandi. Hawu, so wate emathuba wena. Amathuba vele ngidila ngawe sistera but nawe loka sesingakubona ezisachubeka nale relationship yethu yabona. Ngiteke mina bhuti isikhathi sale mfana nje ngisangani nanhloko. Masistera seyini manje inkinga cause like mina ngiyakuthanda ngakuthengela yonke into loyifunako sistera. Hawu. Ungafi siyasana. Phela vele bonke bafana basho njalo bathi ngiyakuthanda. But Kanti mina inye imvu labayifuna emantombazaneni. Yeah. Awazi nokuthi yini le ngiyifunayo. Okay, sidabe sikubone lokho but then sister like nakuthanda nakuphatha kahle. Yabona. Hawu bhuti kude mina latangishintsha nje. Ngite isikhathi sale mfana. Sister sewume manje ngiyakuthanda mbamba mina ngiyakusifela. Nami ngiserious bhuti. Ungubani? Philiswa. Ngena. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uphi Mathidis? Hawu. Uhambe itolo wathi emsebenzini kanti akekho yini khona? Emsebenzini. Yeah. Kathi wagcina Mathidis emsebenzini. Bamba. Bamba. Sebaze bafuna ngisho ukumxosha. Sure. Mina ngiyadinga indzaba yakho ukuthi utawuthingani because la ndlini okay make wahamba then ugadvwa ngimi. So uphume nje itolo wathi emsebenzini. Benginemlayito wakhe. Uthini? Thite enze ngimtshela ukuthi abuye emsebenzini ngoba utawusuka ahamba ayotshela le boss yethu bese iyamxosha. Oh okay, ndomtshela nakwenteka abuye. Oh, okay, bye. Alright, uhambe kahle. Mngani wami, mngani kamngani. Kathi ngagcina mngani. Long time. Wena mngani usahla la. Mngani wami mina ngikhona manje songuwe. Ngicansi icorona ihambe nawe wena. Emngani phela kungenzeka ngikuphathele tona Wota mngani. nayo mngani wami. Phela mngani sangifole out ngale yangisoma lo mfana uyajayiva qabanga mngani. Imama wakuwe mngani. Angimali ukuthi wakuwe nami ngimbona nje la emgaqweni mngani uyangisoma. Oh, phela musuyativa umajayivane hamba nabo. Ngicabanga kumgqoba nje ngoba vele uyajayiva. Emngani. Yebo Atoze mngani. bamthathe. Atamthatha ngibukile vele manga action nami. Emngani wami. Khona lo ngakufuna ujuice sitove sixoxe kahle sishile juice. Ngingajabulela imali mngani wami. Okay mngani wami seyowalanza shame. Funa ngite nalo sibalo wakho utambona mngani. Awukhuleka mngani wami. Uzanayo. Bhuti wami lo muhle. Ngabe ngibhidelene. Awuyazi wena futhi hlezi ngifuna ukuxoxa nawe. Like mina nawe same bond together. Ntomkazi phela wena lapha. Yeah. Okay, kahle kahle bhuti wami. Hhayi ukuthi ngikubhidele nje. Khona indzaba le ngifuna ukuthi gcine nawe. Ngathi nje nawe bhuti wami uyazi ukuthi sengimdala. Sengiyahamba tindlela tabo. Manje sengiyabona bona. Shit. Yabona. Uyazi. Ngiyabona siyabona bona tsatsa wena. And khona umuntu engifuna ukukutshela ngaye bese ngibonile. And ngathi hayi mina. And ngathi le nto Sebenayo imbasha. ngathi le nto ngathi le nto seyiba serious ngiko ngifuna kumbika labo. Tshela igama mina sisi. Dora Ndlovu. Hayi ke. Lele matiko. Hawu ngazokhuluma ngalo umuntu. Hawu seyini manje? Lele matiko mina Dora Ndlovu. Yebo Dora Ndlovu. Ngibona Seyini abafundisi manje? behlela ngumoya longcwele abana mina ngehlelwa silingo. Uthi kwenta njani? Mina naDora siyathandzana. She. Seyini manje? Yabona sisi. Lona sokhulile ngiyakuva. But kufuna wente ma choice la right. Hayi uthi manje uhlonge nje. Angitihlomi. Ngalokuthi nje wena uthi nawuphuma nje utiva songisisanyana nawuphuma bashaya inkwela usicalade sovungaza ukuthi songahamba nje uhlonge. Hayi hayi bhuti, ungakhulumi kabi kanjalo. Mina ngite kuwe njengabhuti wami, ngitokutshela ngempilo yami. Ngithi angikuvumi lokho mina. Kukusala-ke bhuti, akushisho ukuthi mina naDora siyathandzana. And le nto le ngikutshela ngoba soon kutobe kukhala abocinci ma-wedding bells. Ngithi mina angeke lo mshado wendeke la. Ngisaphila. Hamba. Embali yati lana nginenkinga mani. Angisati ukuthi ngenteni. Nalo munye umfana ngimajayivane uyangisoma. Manje bese ngikhulumile naMathindiso, Mathindiso ungitshela ukuthi angimgane. Angati ukuthi wena ubona njani ngokwakho. Hhayi ngiyakuva Sinenhlanhla. Kepha mina ngiyase ngiku-advise ukuthi ugane umfana kwanyalo nje usesesikolweni. Nyalo nje bafana into batawenta yona utawulala nabo kona nje uthi ngimajayivane majayivane makafika endzaweni uyajayiva amantombazane akhona amthanda. Ayi kulenye futhi nakhona utawufuna kulala nawe. Salele nawe utakumithisa akumithise kuphela aphinde akushele netifo yabo tifo tasecansini. Bese-ke mngani wami uyabona labangani bebajoyinile. Mathidiso nje angati ukuthi umsukela ngani. Angimati nje Mathidiso nawe uyambona ukuthi akalungi. Khona nje Mathidiso la wamva khona ukuthi uphase noma uphume kuma-top 5 esikolweni. But mngani walunga musa. Walunga uyaphasa yini? Bafana ukulethela inje. Yini lo benefitha kiyo nje kuMathidiso nje wena nje benefitha ini? Hayi, angisati-ke mngani ukuthi ngilalele muphi ngishiye muphi mina. Kepha-ke sotawena lokubonwa ngoloku kulungelako but mina ngithi ungamgani uhlukane nabangani bakho bomathidiso ukhethe indlela engiyo. Hayi, okay-ke mngani, ngiyabonga mani kungisita. Bengitele loko mani mngani wami. Utiva unjani nje sisi wami ngalokuthi babefusi uboshiwe uboshelwe ukuthi bekarepha wena? Xoliswa ngikhuluma nawe. Sisi wami. Ngithi mina utiva unjani? Sola sikake sakhuluma nje mina nawe. Sisi wami kukhona hhayi ukuthi like akukhulumeki le mfo lena lengcekiyo ilikhulu kakhulu nalokuthi iposhe i-breadwinner yethu sawubhekaphi. But nawe Swa, uyangifihlela mina ngingisisi wakho lomdala awungitsheli ukuthi baba ukwenta le mfula akakwenta yona. Yabona sisi wami wena uhlezi ungekho lakhaya. Nayo ingwa uhlezi ungekho lakhaya like But ngiyakutshela uyakhona kungishayela ngabe nje wangishayela ngabe besingekho kulesimo lesi izweni lami. Bengekhona khuluma efonini. Le mfo lena ingicwaka kubonakala nje ngiva ngazuthi utovela aqhamuke babe lapha emnyango. Aphindze angenzela bekangenta khona. Ngingabuhlungu shem sisi wami. Balibeka isitoko enga lapho sisi wami lokhu nje sekaboshiwe sekungcono awubona ukuthi senda njani. But-ke ngibambe wethu loko ngeke nje kushintshe. Hayi ke ha ha hayi ngeke. Tawulunga shem, tawulunga shem sisi wami. Tawulunga. Manje. Njani nawubuya? Emsebenzini kuphi? Kahle. Itolo boya. Yini umngane wakho ufikile la wathi ukufuna? Yini yena uthi kimi nguwe lapho ngekho emsebenzini? Shuthakade. Wena nje solo makahamba lakhaya. Uyatendela nje. Ngesisi. So mama Ungiphunyuka bemphethe nje. Eh, Masocala ukhulumisa kanjena nje. Bese mina ngiyapheka. Uyathi uthi mama wakho makungenteka something thite nje la kubo. Angablame mina nje athi ngoba bengisele nawe bengingakunaki ngani. Ngena wena kimi wena. Angangiblamela ini nje. Ngena mina. Cala udlala ipatshi lakithi. Ngena nje. Hhayi abangena nabo. Le minyaka letako sisi. Utabu batshani badlada koma kakuqosha. Umlalelise ngingumatana. Mlalelisise uvule indlebe takho gubhu gubhu gubhu. Uthi mina phuma emzameni tami. Hayi ntwana. Hawu mngani wami. Ubuke kujabulile namuhla. Ngijabuliswa yini singathi nje? Hawu mntwana sinjani? Unganti ngatsenati, kude kongathi. Mngani wami Nkosi yami. Mina ngi-expecte ukuthi wena awujabulile. Isikhathi sakho Ngingajabula sekujabula nyalo. njani? Uma kuboshwe i-breadwinner, umuntu losinakako sonke. Uyadeserve nje lokho-ke. Yabo. Ngiva ngazuthi ngimi lo ongadeserve impilo kulesikhathi sanyalo. Njani nje? Hayi hayi. Xolisa mntanami, mina le ngingakutshela kona wena wadalelwa injabulo. So nyalo kumele ujabule. Enomathemba, awukade nje wadibana nomuntu engidibene naye, ngike usho kanje. Lalela Xolisa. Lalela sisi. Yebo sicela. Ngakutshela mina. Awa mina hlezi ngikhuluma ipoint lelimcoka empilweni yakho. Yebo mngani ngitshela. Yabo ngiyakutshela ke mina. Yabo lolo kwentini, lolo kwentini empilweni yakho. Funa ukuthi kudaliwe. Kumele salokumukela futhi. Nje indawo Kude funa lokwedlula simukele. lokho futhi. Indawo funa simukele. Understand akumukele. Utawuphuma Mngani wami. manje wena sewutawuchubeka unamanje nje. Chubeka ube Khona right kule and ndawo. nasetifundweni takho mina sengifuna ukuthi ubuyele ube right. And Since baba wakho vele soboshiwe. Ngisebehla kakhulu kusantwana. Uboshiwe sitakudlani la ndlini? Yini le sitakudla la ndlini? Umngani wami singazaba tonke tintfo ukuthi mane nilale endlini. Ngeke size sihluleke. Thina sima-prefects esikoleni. Singentani noma ngayini ukuthi singakhona at least sikhulume noma uyabona. Nabomedeni. Donate. Yabo. Akusiwo mgcoka lokho like la ndlini sengazuthi ngimi ngimi nje konke like abas kude No ukudla, phela kude baba wakho ini. vele wakushiya ngehlazo. So bekumele vele hambe bambophe. No but ekusele Xolisa. So wena bobona kwenta njani mngani wami? Kude but yo kusetuka emandla ami lokhu lenkufesako angifuni nje ukunyiva. But yabo mngani wami, ungastress shem. Ungastress utoba right. Ngiyabonga mngani. Yebo shem. Ngiyabonga nawe sifana. Jala. Hayi le mfo yakho yebhizi ustressa ngelide. Mina nje ngifuna kubona le smile lesi Yabo. lengisatiko. Bese vele igosi lacela. Yebo. Yebo shem. Eh, Bese but ke- sokuhlola nje nawe. Ucheckela yini lapha ekuseni? But sinamhlanje dlala ibhola ekuseni. Awu, eyi-one. Okay. Hayi seven ibhola so kanje wena. So nani? Amane session sibe Ah yebo nami ngifuna lokho, ngithanda lokho nje. Asenze nje disha disha lapha. Hayi wena. Khayikithi. Mngani wami, asesikushiye shem, usale ube right. Angisohamba ngasicala ukujama ibhola. Hayi so Ah, hayi kuthini? Ekhaya phana namanzi uyati make ukuthi yabo. Mngani wami hamba vele tazisuka. Bye bye mngani wami. Bye bye nawe sicala. Ube right, ube right. Usale kahle. Sharp. Sakushaye. Hayibo, Hello, my potato zambane. mfadzale nje ibuya la. Sis Bra Enzo, Umhlolo. assistant manager yami by the way. Asambona. Lakho ngibona ukuthi kwentiwani esikoleni. Yasetshenzwa yini? Ngiyaphasa mina baba akufani nalesilima lesi. Cha. No. Ewe, uyathola. No. Hayi kuhle lapho. Asengibone sibhamu. Hawu, inkinga sengisifundiswa nguthishela lo lazy kakhulu. Isakini, isakini isibhamu ngibone. Waqala ukudlala nge-school fees sakho. Waqala ukukhuluma ngakavule kuvula. Hawu. Hayi bo. Akumikiso mos nekumikiswa la. Hawu, ulazy lo madam thishela. Esibhamu. Utawufela phela wena. Lokho lengikubona la. Angeke baba. Akhe umuntu uyadlala. Lo Hawu, uthishela usifundisa kamama. Uyathi kusasa ufuna ukuthi ngivukele ngiyohlola lesikolweni lokuthi kubangelwa yini ibhuku lakho kungadzabile nekudzabukela yini lokho ibhuku lemntwana wesikole leli yodwa ha ufuna kuphasa kanjani Phasa. Ya hayi akuhambi kahle akuhambi kahle ngala kutema kuhle ngala ngakuwe akusikahle solo nje kufana nakuqala nawe uyawuphelile kufanele ngani bathi sonethi ulithathaphi lo cingo ulithathaphi lo cingo ngiyo le ndaba ufeyila uthi esikhathi sekumikisa unesikhathi salo cingo. Ngiyadadisha baba. Lesibame yakufuna kuphaza wena. Utawuphitha, utawubukela. Kusasa ngawuvuka ngifuna kuya kulo thishela ngiyova ukuthi kubangelwa yini ibhuku lakho lingamakwa. Ngawuva ngayo. Sidabe soyi-2 embi kwathishela akhuluma ngilalele. Hambani niwabeke. Kodwa kusasa lingalahleki lelo bhuku. Uyadlala lo. Kulo muhlaba lesiphila kuwo simo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba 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 kulona umhlaba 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 kulona umhlaba.